Om Swastiastu, alit-alit ajak makejang, kelas 1 SD nomor 1 Pererenan. Punapi gatra, dumugi kenak rahayu sareng sami nggih. Élingang nganggén masker, cuci tangan, dan jaga jarak nggih. Alit-alit sareng sami, anak-anak semuanya, Bapak guru bahasa Bali SD nomor 1 Pererenan, Bapak jagi nguningayang padéwékan atau memperkenalkan diri nggih. Selamat bergabung di SD nomor 1 Pererenan. Bapak mawasta I Putu Agus Erawan. Bapak dipanggil Pak Putu Erawan nggih. Bapak saking Tumbak Bayuh, guru basa Bali ring SD nomor 1 Pererenan. Inggih alit-alit sareng sami, patemon pertama utawi pertemuan pertama kita akan belajar tentang angga sarira. Angga sarira puniki maarti bagian tubuh. Nggih, napi alit-alit? Bagian tubuh, basa Baliné angga sarira. Nah, alit-alit sareng sami, alit-alit sareng sami, anak-anak semuanya, agar anak-anak tahu basa Bali di bagian tubuh alit-alité. Nggih, ring angga sarira alit-alit jak makejang. Apang nawang, apa basa Baliné? Nah, niki sané kapertama. Bok. Napi basa Indonesia bok? Rambut. Rambut basa Baliné bok. Nggih. Sané kaping kalih gidat. Nggih, dahi, gidat basa Baliné. Nggih. Gidat. Alis, pateh nika. Nglantur kuping. Napi nika kuping basa Indonesiané? Telinga. Nggih. Telinga basa Baliné kuping. Nggih. Nah, nglantur niki pipi. Nah, pateh kari pipi. Nah, wénten mata. Bibih. Nah, bibih nika basa Baliné napi? Basa Indonesiané napi? Bibir, yén basa Baliné bibih. Nggih. Basa Bali bibih. Cunguh. Bahasa Indonesianya hidung. Hidung, bahasa Balinya, bahasa Baliné napi? Cunguh. Nggih, cunguh. Gigi niki pateh kari bahasa Indonesia. Layah, bahasa Indonesianya lidah. Lidah, bahasa Baliné layah. Niki jagut, bahasa Indonesiané dagu. Dagu, bahasa Baliné jagut. Leher, bahasa Balinya baong. Napi bahasa Baliné leher? Baong. Nah, nglantur nika wau ring sirah, di kepala. Sekarang kita lanjut di bagian badan. Lengan, bahasa Baliné lengen, nggih, lengen, lengan, lengen. Nah, lanjut. Lima. Tangan, bahasa Baliné lima. Lantur, jari, bahasa Baliné jeriji. Napi bahasa Bali jari? Jeriji. Nah, nglantur, siku. Nggih, siku niki. Lantur, perut, bahasa Balinya basang. Napi? Basang, bahasa Bali perut. Nggih. Nah, bangkiang. Pinggang nika bahasa Baliné bangkiang. Napi? Bangkiang. Nggih. Entud. Napi bahasa Bali entud? Bahasa Bali, bahasa Indonesiané lutut. Lutut bahasa Baliné entud, nggih. Batis, basa Baliné batis, basa Indonesiané kaki. Kaki basa Baliné batis, nggih. Inggih alit-alit sareng sami, tuutang tunjuk yang mana namanya né cén adané bok, alis, gidat, kedi batis. Nah, makejang to ané ada di angga sarira, mangda alit-alit uning atau nawang, biar anak-anak tahu, ya, semua bahasa Balinya yang ada di bagian tubuh, di angga sarira alit-alit. Nggih. Nika pelajahang, ingetang, napi basa Bali angga sarirané niki hidung, kéto misalnya, napi basa Bali hidung? Cunguh, ngénten. Nah, setelah niki sampun alit-alit uning basa Baliné, kita minggu depan akan belajar bahasa alusnya. Nggih, mangda uning alit-alit taler basa alusné. Nah, wantah sapunika, nénten wénten tugas, tugasnya cuma mendengarkan dan menghafalkan, menirukan mana bagian-bagian tubuh dalam, nama-nama bagian tubuh dalam bahasa Bali. Nggih, dumugi kenak rahayu sareng sami, sineb Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.